Neka te ovo nosi kroz dan, spoznaja da ništa nije konačno. Ni tvoja sreća, ni tvoja bol. Sve prolazi. A ono što ostaje je tvoja snaga da izdržiš i nastaviš dalje. Kad osjetiš umor, sjeti se da si već preživio i teže trenutke. Kad te uhvati strah, prisjeti se koliko puta si se bojao bez razloga. Kad se osjećaš malen, podsjeti se da si nekome već sada ogroman izvor podrške i inspiracije. Danas ne moraš biti savršen. Dovoljno je da napraviš mali korak naprijed. Dovoljno je da udahneš dublje, nasmiješiš se sebi u ogledalu i kažeš: mogu ja ovo. Jer tvoja snaga nije u onome što planiraš za 10 godina, već u tome kako nosiš ovaj trenutak. Ponesi sa sobom tu misao i dopusti joj da te vodi.